Ta adeg yma'r flwyddyn, ni'n prynu lot fawr o fwyd ydyn. A hefyd, bwydydd ni mond yn prynu adeg yma o'r flwyddyn ar gyfer y Nadolig, yn dyn? O, dyn. Wel, fi sy'n heddi bydd yn dosod y Nadolig. Erbyn hynny, bydd y Fi sy'n heno? Wel, ie. A bydd y twrpaid. A'r trimmings, a'r cacacen, a'r pwdyn i gyd yn barod. Mae'n ddigon posib dros y cyfnod diwetha, a'r cyfnod sy'n dod, fyddwch chi'n prynu pethau arbennig ar gyfer gwneud yr holl lwginio yma. Nawr, bydd y pethau arbennig yma, falle, hanner pecyn o hwn dych chi ar ôl, hanner jar o llall, bydd nhw'n hefen y cwpwrff yn sychu, neu byddwch chi yn eu taflu nhw. Felly mae dy fi tips ar sut mae defnyddio y pethau sy'n dros ben, y pethau special sy'n dros ben. Syniad da. Ni'n mynd i ddechrau gyda triog, neu tricl. Nawr, mae hwn yn rhywbeth, wel, ie, mae hwn yn rhywbeth, mae lot o bobl yn prynu'n unswydd ar gyfer gwneud y pwdin neu'r gacen Nadolig. A na, chi'n defnyddio rhyw lwyfwrdd yn unig. Felly, trwy gydol y flwyddyn, mae'n sychu, mae'n gallu mynd yn lidiog iawn. Mae top y tin ddim yn dod off wedyn pan ti ddim yn defnyddio fe'n rheol. Ti'n cofio na? O hyd. Plygu'r llwyd. Yn ollol. Er mwyn i wneud yn fwy hylifog, gallwch chi roi e mewn bach o ddŵr berw, ond mae yna bethau eraill gallwch chi ddefnyddio fe fyd. Nawr mae'r triog, a mae rhyw dicfach eitha chwerw gyda'r triog. Mae'n felus, ond y chwerw. Felly, beth am rhoi llwy fwrdd, neu llwy de, sori, mewn ffa pob? Mae'n codi ffa pob tin, neu wedi wneud ffa pob cartref yna, felly jyst tin o beans cyffredin, tin o domatos, a wedi rhoi bach o driog mewn ynddo fe, er mwyn rhoi bach o flas, bach fwy special, myglid bron ynddo fe. Ar un peth, mae chi'n ei selsig, neu unrhyw fath o gig fel ffowlin neu giwiar, math o beth, neu hyd o'n drumsticks, bod chi, cyn bod yn barod, bod chi rhoi ychydig bach o driog mewn yn y ffrimpan, neu mewn yn y tri, a wedyn bod y jyst yn rhoi nhw sglein a melyster i'r selsig. Felly mae hwnna'n rhoi sglein perffaith. Neis iawn. All right, iawn. Rhywbeth arall sy'n dros ben yn aml iawn yw marzipan. Nawr, unwaith bod chi'n agor marzipan, mae'n sychu, yn galed. Felly, beth gallwch chi ddefnyddio marzipan at wneud? Wel, yn gyntaf, allwch chi stwffio fwydwch fel dates, gyda bach o farzipan, rhoi nhw'n siocled, a wedyn bach o gnau, a bydd hwnna'n rhain yn mynd yn berffaith gyda coffi ar y ddiwedd bryd y fwyd. Neu yn y blaen, wedi wneud fel pwdinau bach sydyn. Os ydych chi grwst pyff dros ben, rhowch gylchodd o'r crwst, cylchodd wedyn o'r marz pan wedi'i rholio mas, chydig bach o afal a wedyn cnau almona mewn yn y ffwrn, 10 munud cwarter awr, a wedyn maen nhw'n dod mas. Voila! Bach o siwgr eisyn, a na chi bwdyn bach sydyn wedyn, yn defnyddio'r marz pan dros ben. Mwy o gacennau? Mynd yn y blaen wedyn, os ydych chi wedi bod yn gwneud eich pwdineb, byddwch chi lot o gnau dros ben, byddai'r ceirios, sultanas, falle byddwch chi llygoeren sych dros ben. Mae rhain unwaith eto mynd i sychu dros amser. Felly, os maen nhw yn mynd bach yn sych, rhowch nhw mewn gwirod. Unrhyw fath o wirod yw sherry, brandy, cwantro, beth bynnag sydd ydych dros ben, er mwyn rhoi bach fwy o hylif iddyn nhw, fel bod nhw'n plympo nhw lan ychydig bach, a wedyn defnyddiwch nhw i wneud pethau fel picau. Picau o hyd yn ddefnyddiol i roi yn y freezer ar gyfer cyfnod pan chi moyn tynnu nhw mas i gael coffi neu de. Neu beth gallwch chi wneud hefyd yw ychwanegu nhw at granola. Felly os ydych chi unrhyw beth dros ben, prynwch granola cyffredin. A wedyn newch yn special, wrth ychwanegu pethau fel cnau a hyn o'r coconut, neu geirios, neu math o'r bethau at nhw. Felly hyn o'r dadle bach o siocled, os chi moyn i'n moethus tu hwn. Felly, na chi syniad ar gyfer anreg special i rywun. Okay. Wedyn, salad. Saws llygoeron wedyn, cranberry sauce. Os chi'n prynu just ar gyfer... Mae yna wastad yn weddill ti. Yn diwedd, mewn yn gefn y ffridge. Nawr, defnyddiwch chi'n ei dressings. Nawr, wedi rhoi ychydig bach o saws llygoeron gyda olive oil a bach o vinegar balsamig. Siglwch e lan a newch e fel dressing i fynd gyda salad dymhorol fan hyn. Felly dyfu yw caws gafar, bach o ddau letys a wedyn y saws drosto fa. Neu, beth hefyd gallwch chi'n neud, yw rhoi sglein yn wrth eto i rhywbeth fel coesau ffowlin. A na gys i chi'n neud, fyna wedi rhoi bach o sudd tangerine, wedi rhoi saws llygoeron mewn yn y tin pobi, nes bod e'n gorchuddio'r ffowlin i gyd, neu hyd yn o'r gigoen os ych chi'n moyn, a wedyn, wrth bod e'n coginio yn wrth eto, mae'n rhoi rhyw felyster a dwyster, a mae'n neud yn sticky lovely. A wedyn beth arall gallwch chi'n neud i fynd gyda'r wyth fel yna. Os ydych chi cwsgwrs neu reis, ychwanegwch beth bynnag sydd ydych chi dros ben. Mae'n rhywbeth sy'n mynd yn neis yw gyda'r cwsgwrs yw cnau,
beth fel ffrwythau dros ben, fel apricots, torwch nhw lan, a wedyn rhowch, os ydych chi, cranberries dros ben, rhowch yn hwnna fyd. Oce, okay. A wedyn, mae gen i ni'n gwneud i weddill. Bydd e eris yn ddrud iawn i pethau fel vanilla pods a cinnamon sticks. Nawr, os chi'n ddweud vanilla pod i wedwch wneud sawsiau fel custard, tynwch y mas a sychwch e. Swn i siarad twli ar bin, mae dal lot o flas yn y vanilla pod. Felly, sychwch e, rhowch e mewn yn eich canister sugar caster. Mae hwnna wedyn rhoi blas i'r sugar caster, blas vanilla hyfryd. Felly, pan ydych chi'n mynd i bobi yn ystod y flwyddyn, mae ydych chi blas hyfryd yn y siwgr yn barod. Yeah. Neu gwnewch essence eich hunan, rhowch ychydig bach o'r acoden, sef y plisgr fanila, mewn fodca, mewn potel fach. Siglwch y lan a wedyn mae chi fodca a blas y fanila. Cinnamon stick wedyn. Yeah. Sychwch y mas a defnyddiwch y cinnamon stick mewn pethau fel diodydd y math na o beth. Draw yn y blaen yn gyflym iawn, mae dy fi wedyn prunes. Gallwch roi rhain mewn unrhyw fath o wiro dros ben, mae'n rhoi blas hyfryd i'r prunes a wedyn trwch rhan mewn. Oh, hyfryd iawn, Alison. Lot o syniadau. Lot o'r. Diolch. Credu bod yn y Nadolig mis i hynny. Diolch, Alison. Diolch yn fawr iawn.